Browner. Oh, the browner. Oh, may tikit pa si browner. Yung browner ko. Browner. Ang good boy yung browner ko. Ha? Oh, si browner, guys. Ari, guys, oh. Browner, guys. Usahay, guys, maghilak siya, guys. Oh. Baby pa na siya, guys. Unay sila tubig, permi, guys. Unay sila permi. Muhilak sa usahay, guys. Tungod siguro sa iya. Kuan. Napa sa diferensya sa iya mga nerves. Dili pa normal. Dugay, maulian.